abamenyi bense moya gesero iyi kutoka ase wote bumariba ibungi ya Bonchari ime county ya Kisii niko besokirie neryo girine muno ase batebire tibagokire nenchera ipare ya kurwage sonso gucha asensemeyo igaseine gukorerwa repair inje no munyakinyoroga bumariba epare yitekare ya rose tuno no mwesimiwa le korukwa opore ya rose tie pare aba isimiwa ekero mwesimiwa rose pare tokaro yabeire omo China akaruo agatoe contract yogo simeko bonyansi ekando ye para nande twasimegete ekando ye para engakiye kiangasi egarie kogenda yale tamate yacha gosiarira ekenanyo to bonyansi obokoni arurwa mone keragita chipara chira chisaligete kenyora ne saligete kwende go chi matongo ne saligete tari go koragasio bono ga ekero monta yani ebinto mo China atoeta akiri kwa sababu mo igusita yo atoeta akiri no mo China atoeta akiri weka nyasi mosimeke obonyasi ga ipare no monyerende de basekoba kominyoka epare ito twayere no bonyansi epare yabeire niko batebire buna tibagokire nenchira obonyansi bwasumegetwe mbarambare ye pare yo obwo bugasine kuyoa buna enchira yemo yo maintain epare yo igoro moigwete ntwabegeta matangazo ni Bonchari abantu ba Bonchari bonse ipi bachamo tubori obisionchoke na obisi ya kera nkiye kogera eramie korosigwa no mo China yasime ku bonyansi chikando chiae nande ya chakobagirede kusali nande chikande chichie para igobono igoro ntwachitamo tokagiringa rero tumerane tugikerie genteke nande obisi ya kera no obisi yonchoke etotebinga etotoeri chibunga inkibago which action bago take erinde to tuarengo tutwaro morembe ngai pare to nere safe anya ende chali sinkorokwa oibumo wekinyura muchando tubwate no yo mokimoranche ne para yaito yasaliwe ne kero tokobori office mbali go totebinga sababu ki bakoruserio bonyansi omochaina akanete bokasimekwa our beloved raid chonu sebete opore agatokonye pareye konyora twachande kire korutanu gochiago soka abaroire bagotware mechando kubera nyagitari agatorra mabera agatokonya ngayiye kunyare kananga abantu bandi bakebabira batatu baragusirikiana nawa ona MP eito onjoke basarie para igotoko boringa inki bagotusarie para lika babone gotorosarie para batutijere bitongo ekerero gieito igotoko beka gocha serikali tokonye na baraibande bonse be serikali kimoranje batokonye ntobwati mo jando nwese ikine tutagera angoro kopore acting MCA ase ward yetorega iga njengorikero kwa MCA ase ward yetora etoka chirimo no ringane ria betega iga despite na siasa mojumbe gotuma abantu amone company ya kera wajosaria pare yega ekiagarenga kipare yale korosigu abachene bagorto bonyansi tonyote bariko simeko bonyansi obogaiga nande bwari gosiarwa mache during that time bono ekera se pare koremu omonto egachaga tukamoteneni tukamamnyoke kera gatama na kitoko bori go mojumbe intuto gotomete gabu otokore gasi erarali Osman Ombuya oyore omunyakirogo o CDF nande otenenerete amagenderero yechipara ime bunge Bonchari nigo airari bagaria bene gotwerera anene mono egentukirete umunya contractor goikira asenseme yona gutugora obunyansi na iganaro alenge amaerezo aye asamalieta igonkoro kwa Cosmas lakini manoni gamanya kanete mono Osman Ombuya nde ngokolega si ofisi ya CDF Bonchari muno munyakero gwechi para ya kera ntobwate committee tole na barabwo ase tole no yo minto ga yo mase barabwo por kwando rumugire masi abande twakabere na barabwo lakini bachire gasinde ngao so abanchari baito igonta gete kukwana mangana rega iga aretiro botutukanwa ndake totari konyara facts igoro yechi pare chi to chigende tokorosi tokurukanga road maintenance chi pare chi korosi to chi pare chi maram ase to bwate chi pare chi nkasana because nyinge chaba ni go chi achete chikabekwa etama kigoselami na chichire chi nyinge ga iga Bonchari so amanga chi para to ko road maintenance to bwate chi alami amone chi tam chi maram so wango iga
contract chetu chikorosi pare cha Bonchari chewe gasi baro bakorosi pare chi maramu baro bakorosi pare chi lami twana gutwara riogi mone kero bantu betu bagotoroseli chipara utatige para nerorore yemo ite korosi gwe kuru gesonso agenda paka liana ira negenda paka gesero etirimbo kagenda paka mugumo contract na agenda on site during this rainy season aganse gas tukagenda rono mo engineer ukurukusha mu mali na roro mo engineer gwe chipara tukaire contract on site. The engineer told him what to do as per the BQ mudeko yaresa aganse gasi yoko igora makarabati na kurusio bochawe bororo. Those are the initial stages arenge bokororo. The following day we also went there to kanyora na byagenda to gukora. So later tukaja tukatebigunga wachechire rami gagwetia kiragita kirige gukurura ubuchawe buri bokobere para gweta gutanga mache achichase rami iguru entongo basaba bana inje baitu babunchari ntwe sinto ko baji engineer agora nyo ya sali gusa ya rosi gwe muna kwarorira yo manyende gusitwarorire tuntuensi. Please calm down. Aba engineer bacha batu advising ngakia korosu moche toresa ne buya ewero mukutano ino rutwaka twalire na barabu in the morning egere chipare chito chirosi kuchibe borundi. What we are doing is road maintenance. Onyene rami ya rushigwe sa moli me pia kera gitakiare gochacha oyo gochikobeke rami ya se chipoto hole chire pare igoro. He will be told to do so abeke kwerende ese rami ya abekire arushi ororo so that pare yeteti gare ko bengiya munegwena teko amangana yoko chikokora maandamano ndake bekete ko batinko manya burunge bose no mwana siasa gutumire. You know, we are now in a political situation as to ligere tia mangane chukura nto associate ya mangana magendera ito na mangane chukura tukue watulivu. Let us air our grievances encherere ndonge egwate ti protocol egere tokonyane torosi Bonchari etebe ndonge ena nalibaga aba engineer bacha batu advice njamanya tindi mo engineer. The engineers will come and please come on Monday. You will be told exactly what was supposed to be done there. Let us not condemn anybody. Torusi liederio mwesimiwa onchokororo please mo engineer onchoketali mo engineer ole kochakorosie para aba engineer baro tiga bacha batu advice on Monday what was supposed to be done there mona na batebiri egere para etebe ngiya.